24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with GG2Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, feliz djaweps y bon bini na 90 Grado, bo kompas de noticia. Aki nan na Canal 90, mi nomber ta Gianni Rey Dirks. Y manera semper, no ta comparti cu boso nan, full e team di 90 Grado, tur e noticianan di lo ultimo cu nos tin pa bosonan, compartiendo cu boso tambe noticianan educativo y temanan interesante y positivo. Laga nos cuminsa di biasen aki cu nos titular pa awe. Djasabra awo tin bario, baki den bario, ayanan na Barcadera. Y tambe responsabilidad fiscal y competencia husto den sector turistico. Minister Jarrin Cruz ta reconoce logronan di U6 y U8 na Big Boys Tournament. Y tambe parlamentario Edgar Vrolijk cu su bishita na Hulanda cu a haci entrega di e dossier yama Hoffa na Eerste Kamer. Y tambe nos ta bay papia tocante nos uh, keuring di cas cu tambe mester pasa via DTI y tin un proceso bacana. Y den nos noticianan internacional, administracion di Trump a confisca un barco di petroleo na costa na Venezuela. Y Cámara di Representantenan di Merca a pasa proyecto di ley di defensa masivo. Yu muher di Maria Corina Machado ta acepta su premio durante ceremonia di Nobel Prize. Y tambe nos ta bay tin nos noticia educativo y positivo. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Nos abre wo. Ban tene Aruba limpi durante baki den bario y e biaha aki ta toca Barcadera. Invitacion ta na Barcadera y vecindario eh, pa cuminsa prepara tur locual cu por durante siman. Y asina djasabra wo por trece boso desperdicionan na e area asigna pa asina uni na e esfuerzo grandi tumando lugar pa un Aruba limpi y dushi pa biba riba dje. Esaki manera semper ta for di shetor di mainta Te ku djesonor i mei di mainta lo tin diferente departamento presente pa asina koordiná i entregá i fasilitá e fluho di outo pa tur kas kana lihé i organisá. Asina mes, dus djasabra awo, Barkadera ta na bùrt pa baki den bario kuminsando for di shetor di mainta. E siguiente ku mas notisia, kada miembro di nos komunidat tin un obligashon pa kontribuí na impuesto i pa ahata Ta esensial ku tur identidat den e sektor turístiko kumpli ku e mesun deber fiskal. Momentáneamente e merkado di vacation rentals no ta ser regulá kompletamente, segun Tisa Lasort, ceo di AHATA. Solamente ora ku tur operador ta karga e mesun impuestonan por haña un kompetensia berdaderamente husto i balansiá den e industria. Loke nos ta mira ku den e sektor di di vacation rental, dus di Airbnb, ta nos sa ku tin un falta ainda di kumplimentu kompleto di e i nos ta komprondé ku nunka tin shen por siento no di kumplimentu, pero bo mester yega na un kumplimentu halto di paga impuesto pa tur hende tin e mesun gastunan, laga nos pone asina, si tur hende tin e mesun tipo di gastunan bo ta pagando bo bo elektrisidat di e rate tarifa komersial, Bo ta pagando tur bo impuesto i ora bo ta igual den e kompetensia den merkado. Pero loke ta pasa ta ku nos sa ku den e sektor di Airbnb tin hopi ainda ku no ta registrá i no ta pagando impuesto. Dus nos sa ku gobièrnu tin atenshon pa esei, nos sa ku e e departamento di impuesto tin atenshon pa esei, nos a tin vários reunion, nos ta papia di kon nos por yuda ku kumplimentu. Nos sa ku Aruba Tourism Authority ta purba yuda hopi tambe pa kumplimentu. I pero i nos a ripará den e entrevista enderdat ku ta papia di un kumplimentu mas haltu i ta papiando di un persentahe di kumplimentu di toeristenheffing por ehèmpel. Paso nos no ta papia solamente di toeristenheffing, tambe tin inkomstenbelasting, dus tin hopi impuesto ku por kobra ainda di e sektor. Pero un kos mi a ripará si ku a falta den e datos ku a wòrdu duná den e entrevista ta ku ta papia di un un 90% kumplimentu di toeristenheffing, por ehèmpel. Pero nos mester kòrda ku esei no ta henter e storia. Esei ta solamente di esnan ku bo sa ta registrá. Dus ora bo ta papia di 90% esei ta di e kompanianan ku bo tin registrá, bo sa ku 90% a paga. Loke nos ta haña ta haña falta ta ku tin hopi kompania di ku ta operá òf kas òf apartment ku ta operá den e sektor di Airbnb ku no ta registrá ainda. Anto ei ta unda e problema ta sinta. Dus si bo ke duna mi henter e storia di kon nos ta kresiendo kumplimentu, i ta posibel, no, i nos ta kontentu ora tin kresementu den kumplimentu, pero pa nos por tin un un bista real i pa nos por tin ful transparensia, e ora tambe mester duna datos di kuantu ta pagando. Dus kuantu kas, kuantu list, nos ta yama nan listings, kuantu kas i apartamento ta pagando impuesto i kon esei a krese. Anto e ora bo por kompar'é ku kuantu nos ta kere ta eksistí. Anto yora bo wak e persentahe di kuantu nos ta kere ta eksistí, kuantu di nan ta registrá i ta pagando. Esei lo ta e dato real ku nos por wak pa si kumplimentu ta kresiendo. Tabata Tisa Lasort, ceo di AHATA. Minister di Deporte, Gerlin Cruz, a reconoce e ekipo U seis y U ocho cu a representa Aruba den Big Boy Tournaments na Republica Dominicana. E ekipo U seis a sali campeon, mientras cu U ocho a logra e titulo di subcampeon den e categoria di Little League, demostrando talento y dedicacion na Punta Cana. Durante e acto di reconocimento, Minister Cruz a dirigi palabra di orguyo y aprecio na e muchanan. Mi ta hopi contento di wak cu mayornan tambe y tur esnan cu ta acompaña nos muchanan diariamente y semanalmente den nan desaroyo di deporte tambe ta ey cu nos awe. Mi ta mi no ta cansa di ripiti con importante e ta pa nos realisa cu nos muchanan no ta den deporte solamente pa pasa tempo, pero nos muchanan ta siñando algo cu nan ta hiba pa bida. Diariamente, semanalmente cu nan ta na veld, cu nan ta bay hunga den weekend, muchanan aki ta siñando abilidad di con pa traha cu otro, Kiko ke men tin meta, determinashon, keda lucha, bo ta den un inning, por ta bo ta pèrdí, pero tòg bo ta bin gana wega. Kiko esei ta duna e mucha un indikashon di kon importante e ta pa e nunka stòp di bringa pa lokual ku e kier yega i logra. Pero tur lokual ku nos ta wak den desaroyo di deporte na Aruba no ta sosodé si no tin e steun tampoko di mayornan, di e coachesnan, di esnan ku ta hasi trabou aki. Pero mas ku tur kos, Komo esun enkargá wetari komo minister di spòrt mi ke duna boso hopi pabien. Nos ta hopi orguyoso di boso ku boso a train duru, boso a train simana largu prepará, boso a wòrdu bon bistí, nèchi uniformá, boso mami ku papi, coaches, tur hende a duna boso tur lo nesesario, e toolsnan pa boso sa kiko pa hasi, ki hugada boso tin ku hunga, kiko boso tin ku hasi ora sierto konan pasa i boso a logra. Kòrda boso a bai hunga. Boso a bai hunga ayafó kontra timnan ku boso no tabata konosé, pero vap vap boso a kèch e wega i boso a bin kampion i supkampion bèk Aruba. I nos kier duna boso hopi pabien, mi ta pidi un aplouso pa nan. I ora ku boso bira grandi, pa semper boso ta bai kòrda ku boso tabata kampionnan, supkampionnan. Ayafó, no na Aruba, na Santo Domingo, i kiko esei ta nifiká despues ora boso ta grandi, otro aña trobe nos kier wak boso bolbe, ojalá boso haya chèns pa bolbe bai biaha, bolbe representá Aruba. Na palabra ta Minister di Deporte Gerlin Cruz. E parlamentario Edgar Vrolijk na Hulanda a hasi diferente bishita y un di nan ta na Eerste Kamer pa asina hasi entrega di un dossier cu yama Hoffa. Pa asina mustra Eerste Kamer riba Aruba su punto di bista en general riba e ley di Reino Hoffa. Parlamentario Edgar Vrolijk ta elabora. E mesun bishita aki, djaluna a cunsa un bishita tambe na Tweede Kamer. E esnan di Relashon di Reino, Komishon di Reino a invitá Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Den esei naturalmente adelantá kaba, mi a manera mi a bisa hopi hende, mi ta saliendo no solamente ku un pa trabou pa Parlamento, pero tambe pa pueblo di Aruba, prinsipalmente pa lokual ku ta e Lei di Reino Hofa. Den esei mi a entregá na Tweede Kamer e komishon i tambe pa e por pas'é na tur e otro miembronan di Parlamento un doshé yamá Hofa. E doshé ta konsistí di 500, mi no ta herá, 563 página. Den esei e ta kohe historia total di leinan di Reino ku nos a topa desde binti binti kon nan ke wòrdu imponí. Den esei a duna tambe tur e konsehonan hurídiko, so no ku hulandes bo no ta bai hunga sentimiento pero bo ta hunga riba papel ku nan, tur e konsehonan hurídiko di tur e profesornan i asina ei tambe nos a bisa nan ku den kaso akinan e Ley aki nan mester por overwege, bai studi'é, ma duna nan e dossier pa nan studi'é, pa ora ku nan tin ku tuma desishon riba e dossiernan ku ta kontroversial, pa nan tene kuenta ku e dossier aki en prinsipio ta kontroversial. Pasobra tur e konseho hurídikonan ta kontra esaki, bo tin mas ku 10,000 firmante ku ta kontra esaki, bo tin tur e sindikatonan ta kontra esaki, bo tin djes parlamentario ku ta kontra esaki, ainda den e djesunnan ku a manda un moshon, esei tambe a skucha den gang ku un moshon pa aprobashon i mi a bisa nan esei ta un un ta un moshon pa sigui e lei, esei no ke men e ke ta aprobá, pasobra den e djesuna ei mes tambe tin ku ta duda, nan ke nan ta follow the leader, pero den nan mes un sano huisio nan sa ku esei no ta bon. Ke men esei ta lokual ku ta ta e Tweede Kamer. Ayera tambe nan a entrega, mi persona a entrega na e voorzitter señor Russell Muller di e Comision Corel pa locual cu ta e Eerste Kamer tambe e mesun e dossier pa nan tambe tine. Anan diferente ku e Tweede Kamer ta miembronan ku t'ei hopi tempu kaba den, no ta kambia ora ku gobièrnu kai, nan ta keda nan periodo, nan konosé doshé, naturalmente esaki ta pa enrikedesé nan poko mas kikon Aruba su postura ta i sigur tur e konseho hurídiko riba esaki. Lider di fraccion di PPA, Edward Pieters, tambe tabata presente na e Congreso Interexpo. E keda sorprendí ku e presentacion di Minister Geoffrey Wever. Minister Wever a duna un presentacion hunto ku director di CAFT i den e congreso a ilustra ku Minister Geoffrey Wever tabata manera un salesman di CAFT. Den persona di señor Geoffrey Wever a trece a duna un presentacion, un duo presenta presentatie. Na el a duna un presentacion hunto cu E directora di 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 CFT anto einanan bo ta wak ku mi ta mi mi ta haña hopi straño ora mi a lesa e nombernan ku lo a duna e parti akinan mi a haña hopi straño. Pakiko mi ta bisa mi ta haña hopi straño? Pasobra mi no ta komprondé kon den un prinsipio mi no ta komprondé kon Aruba den kuadro di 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 un minister aktual a bai papia huntu ku un Organo di CFT bai duna un presentacion. E ta parce cu señor Wever a presta su mes a presta su mes di bai bende CFT na tur e islanan den Caribe. Anto na final tawata tin un un pida skibí di Rijkswet. Señor Wever a gaba a gaba con Aruba ta saliendo fo'i su debe i ekonomia ta drai bon, ekonomia a krese. Na final nos mester bai bin ku un Rijkswet pa pa por bin ku un maneho duradero na Aruba. Wèl, e kos ki niun hende no por a kere. E lider di fraccion di PAPA, Edward Pieters, ta sigui elabora tocante riba e tema aki y e ta bisa tambe cu presidente di parlamento di Sint Maarten, Sarah Westcott Williams, a keda sorprendi. Tambe tabata tin di Sint Maarten, netamente loke mi ta bisando kinan Sint Maarten tambe a ripiti di con bosonan, si bosonan cu ta partner den Reino Hulandes, boso ta bay celebra cuarenta aña di status aparte. Cuarenta aña di status aparte. E no por bin comprende con awo cu nos tin tur cos ta bayendo bon, con economia ta bayendo, anto bo tin regla bo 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 landsverordening Aruba Financieel Toezicht, en bes di bo cuminsa traha riba bo begrotingskamer via bo laft mes, bisa Hulanda, tende mi ta welen pa cambia mi laft, Bo ke bai hòrka bo kurpa di un Rijkswet? Sint Maarten tambe a bisa esaki. E no por komprendé. E ta pa laga e e hòf aki kai pasobra e bestuurlijk akkoord no ta bindend i anos komo gobièrnu nobo ku nos ke hasi konan kreativo, konan bon, nos ta laga e Rijkswet kai pasobra nos ta pensa ku nos por bai ankr'é den nos laf. No! E no a hasié. Tabata Edward Pieters di PPA. Lamentablemente tin hopi kompania di kontratistanan ku a lanta na Aruba pero tòg ta hasiendo un mal trabou segun Edward Kok di DTI. Ta importante pa tene bon kuenta ken bo ta laga traha bo kas i si trabou ta mal hasi, DTI lo no por keur e koriente di kas. Ta tur aña nos ta haña e mesun problema ku e hendenan ta bin na nan, nan ta yega na nan kas inderdat i hopi bes na ultimo momento nan ke tur kos pasa, pero ya e proseso ta tiki largu, nan tin ku kuminsá ku diferente keuringnan. I tin di nan tin ku pasa via el mar, vooral e bou ora di e meter di konstrukshon e tin ku bai via el mar. I tambe nan tin ku hasi un midishon di grond via un instalateur. Tur esei nan tin ku bai via un instalateur. Promé ku esei e instalateur tin ku haña tur e dokumentonan nesesario òf legal di e doño pa manda na Elmar huntu ku su petishon. Nan bai manda e informashonnan na Elmar, manda e email tambe di e kliente na Elmar pa e moda kada paso ku Elmar hasi ku nan e di nan proseso e ora ei e nan ta e doño ta haña un email di Elmar nos asina leu kaba e instalateur ta haña e e keuringskaart ku a wòrdu generá ku e gegevensnan di e instalashon i di e doño anto ku nan ta Elmar ta stèmpel e tekening tambe i e keuringskaart. Anto e ora ei instalateur ta hañ'ele i e ora ei e instalateur tin ku mele pa nos huntu ku e betaling pa e keuring. Si e ta na nesesidat òf sin kaso e tin kori instalashon di muraya tambe tin un un wandkeuring pa nos kontrolá si tur kos ta bon. I despues e ora ei e tin ku prepará pa e eindkeuring. Segun Edward Kok di DTI tin kaminda ta haña kontratistanan ku no ta duna nòmber di ken ta nan instalateur. Esaki hopi biaha ta trese problema i na unda ku informashonnan ta bai robes. Tin kaminda si tin bo ta haña konstrukshonnan, ya mi bo bisa chikitu òf grandi, pero e konstrukshonnan nan no ta duna e doño tur e informashonnan nesesario. Ku ken ta nan instalateur? Paso ora nan tin nan instalateur nan por haña eerstehands informatie. No ku nan ta yama nos, nan ta yama Elmar òf nan ta keda dependé di e kompania di konstrukshon ku por duna nan laga bisa informashonnan robes. Ku e instalateur vooral, pasobra e ora nan minimal splika nan ta haña informashon direkto. Ya por ta ta difísil pa haña instalateurnan vooral ora nan ta kèr, pero Semper bo tin WhatsApp, semper bo por laga mensahe enzovoorts. Nos a pone dies dia, pero depende di e trabou y depende cuanto trabou nos haña. Bon regla, pasobra bo ta haña sa ta bia documentonan, e betaling no ta bon, betaling ta di mas, e betaling ta di menos, falta keuringskaart, tekening no ta bon enzovoorts y tur eseinan ta tuma tempo. Nos ta hañando documentonan cu ta drenta y nos ta bezig te verwerk nan, inderdaad. Pero tambe nos ta bisa nos ta depende esun ku ta traha e ruta di keuring ta Elmar. Pero pa nan por e instalateurnan por ta kom in aanmerking pa bai riba e ruta aki nan tin ku dien in lokual ku nan haña fe nos. Tabata señor Edwin Kok di DTI. Y dia 5 di december próximo lo bai tin un presentacion di un buki di 70 aña di statuut. Esaki ta conta historia for di tempo di Antillas, un buki cu ta wordo presenta pa Aruba. Linguista Mirto Laclay ta elabora. Dial na pueblo di Aruba pa diesinco di december binti binticinco. Diesinco di december lo tin un presentacion di e buki cu mi tin den mi man aki y ta trata setenta aña di Statuut. Manera nos sa na diesnuebe sinkuenta i kuater Statuut a tuma luga y e buki aki a sali aña pasa na binti binticuater pues setenta aña. Aruba tin e honor di haci un presentacion cu e autor di e boek aki, nada menos cu Meester Dòkter René Rosalia. Entrada ta gratis, Biblioteca Nacional Aruba, di seis or y mei pa nuebe or, seis or porta ta habri y mi ta bisa den cuadro di setenta aña, shete decada, e René Rosalia ta hiba nos riba un biahe retrospectando prome cu Statuut a bini na existi, e ta bai bek te e indigenenanan na Corsou y con Statuut a bin na bigor. Ki laga no bisa bentaha, desbentaha esaki tin? Pues René Rosalia a haci un estudio profundo, ad fondo, di e fenomeno aki y e ta mustra ariba e carencianan. Pero ta pesey nos ta invita tur hende pa bini, lo tin oportunidad pa haci preguntanan tambe pa hiba conversatorio. Tata linguista Mirto Laclay. Oyentenan, nos ta bai un break, pero ora nos bin back nos ta bai continua cu nos noticianan internacional y entre otro cu administracion di Trump a confisca un barco di petroleo na costa di Venezuela. Pa nos tur a celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un i tur i esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishita Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek y quiere recorda bo pa bo paga bo cobranza di Setar na un forma digital via nan self-service kiosk of nan WhatsApp na 597-9999, Setar app, Pay.away, online banking of direct debit y participa asina automaticamente pa gana 250 florin on account. Clientenan cu haci um, nan pago usando Pay.away ta participa pa gana un extra 250 florin den nan Pay.away wallet. E promocion aki ta valido pa cobranza di november y december. Es ganadornan ta wordo anuncia den december y januari uh, proximo. Y tambe recordando bo cu pa haci bo fin di aña aki uno inolvidabel, bo por haci aki cu un préstamo personal di Alegria Express cu CMB, Caribbean Mercantile Bank. Y esaki bo por haci tambe un cálculo cu bo pago mensual y aplica mesora na iamigo.com. Y tambe bo ta sa cu Subway tambe tin nan pizza, asina mes. O si bo tin e gana di un Subway y un pizza, bo por haña tur dos na Subway na cualkier di nan shete sucursalnan rond di Aruba. Y tambe New India Assurance cu diferente seguronan pa bo cas, pa bo compania, bo propiedad. Bo negoshi, tambe pa bo seguro di auto, bo por tin confiansa, un um, seguro simpel, fuerte, confiabel, si laga nan yuda bo pa protege tur loke ta di bo y importante awe y tur dia. Oyentenan ban continua di biasen aki cu nos noticianan internacional di awe, manera nos a menciona, administracion di Trump a confisca un barco di petroleo na costa di Venezuela. Oficialnan mericano a bisa cu administracion di Trump a confisca un tanki di zeta na costa di Venezuela, um, un movimento cu presidente Trump a confirma ayera. E accion ta bini memei di un aumento militar grandi di Merca y aumento di presion riba presidente Nicolas Maduro. Segun oficialnan anonimo, guardacosta di Merca a dirigi e interdiccion cu sosten di Marina. E tanker, segun informe, a wòrdu usá pa transportá zeta sanshoná for di Venezuela i Iran. Merkadonan di petroleo a reakshoná ku futuronan subiendo di 56 sènt te na 58.93 dòler pa barí, i analistanan a atvertí ku kargadornan lo por bira mas kouteloso riba transportashon di krudo venezolano. E konfiskashon por restringí mas ainda E eksportashon di zeta di Venezuela, su fuente prinsipal di entrada, ku luna pasá a surpasá 900,000 barí pa dia, e mayoria bendí na deskuento halto na refinadornan chines. Wednesday, the U.S. has seized an oil tanker in Venezuela. The move raised oil prices and is likely to further inflame tensions between Washington and Caracas. As you probably know, we've just uh, seized a tanker on the coast of Venezuela, large tanker, very large. Largest one ever seized, actually. And uh, other things are happening. Attorney General Pam Bondi said the tanker had been used to transport sanctioned oil from Venezuela and Iran. The seizure could signal new and intensifying efforts to go after Venezuela's oil, the country's main source of revenue. The Venezuelan government did not immediately respond to a request for comment. Trump has ordered a massive U.S. military buildup in the region, including an aircraft carrier, fighter jets, and tens of thousands of troops. Venezuelan President Nicolas Maduro has alleged that the U.S. military buildup is aimed at overthrowing him and gaining control of the OPEC nation's vast oil reserves. Since early September, the Trump administration has carried out more than 20 strikes against suspected drug vessels in the Caribbean and Pacific, killing more than 80 people. Experts say the strikes may be illegal since there has been little to no proof made public that the boats are carrying drugs or that it was necessary to blow them out of the water rather than stop them, seize their cargo, and question those on board. E Kámara di Representantenan di Merka a pasa proyekto di lei di defensa masivo. Djaranson, esta ayera, e Kámara di Representantenan di Merka a aprobá e Lei di Outorisashon di Defensa Nashonal ku ta outorisá 901 bion dòler. Ku un voto di 312 pa 112 i a mand'é pa Senado di Merka pa konsiderashon otro siman. E proyekto di lei ta kòrta finansiamentu pa programanan di klima i ta inkluí hopi prioridat sostiní pa e republikadonan. Ademas, e ta pruebe un oumento di salario pa hopi miembro di servisio i reformanan pa aselerá kompra di arma. E proyekto di lei tambe ta rekerí pa Pentagon mantené por lo ménos 76 mil trupa merikano na Europa i 28.500 na Sur Korea i tambe e ta outorisá 400 miyon dòler pa aña pa produkshon di arma relashoná ku Ukrania pa un temporada di dos aña. On this vote, the yeas are 312, the nays are 112. The bill is passed without objection. A motion to reconsider is laid on the table. The House passed a massive $901 billion defense spending bill on Wednesday. The tally was 312 112 and is $8 billion more than what President Donald Trump asked for. The 2026 National Defense Authorization Act, or NDAA, is used by Congress to advance priorities from true pay raises to major weapons programs, making it closely watched by defense contractors. The bill provides $800 million in military assistance to Ukraine in the next two years and includes other measures reinforcing the U.S. commitment to Europe's defense. The bill also provides extensive support for Israel and mandates reviews of arms embargoes against the country and U.S. options to meet Israel's defense needs. This year's bill also focuses on cutting programs reviled by Trump, such as diversity, equity, and inclusion training. The legislation is a compromise between versions of the NDAA passed earlier this year by the Senate and House, both controlled by Trump's Republicans. Members of both parties urged lawmakers to support it, even if they objected to individual provisions. Representative Adam Smith of Washington, the top Democrat on the House Armed Services Committee, said the bipartisan bill aimed for transparency on measures by Trump. It's a step in the right direction towards reasserting the authority of Congress, which is but one step along a very long road, I will grant you, to try to get some restraint on the lack of transparency, the unaccountability, and the problems that are coming out of this White House and this Department of Defense. We also Trump has said he will sign the NDAA into law once it reaches the White House. Siguiendo cu mas noticia, yu muher di Maria Corina Machado ta acepta su premio durante ceremonia di Nobel. De ceremonia di Premio Nobel di Paz den Oslo City Hall ayera, Ana Corina Sosa Machado a acepta e premio di paz otorga na su mama, e politico venezolano Maria Corina Machado, y a duna e discurso di aceptacion cu su mama a skirbi. Enfrentando un prohibicion di biahe y advertencianan oficial, Maria Corina Machado a wordo mira publicamente pa ultimo biaha dia nuebe di januari despues di un detencion breve y Fiscal General di Venezuela, Tarek William Saab, a adverti cu e lo wordo considera un fugitivo si e bandona e pais. E premio a encuadra e lucha di Venezuela como un preocupacion internacional, resaltando exilio masal y colapso institucional cu un estimacion di ocho miyon venezolano cu a bandona e pais. E situacion di Nobel a señala Machado su rol inspirativo pa miyones, mientras cu criticonan ta destaca su lasonan cu presidente mericano Donald Trump y presidente Benjamin Netanyahu di Israel. I am here on behalf of my mother, Maria Corina Machado, who has united millions of Venezuelans in an extraordinary effort that you, our hosts, have honored with a Nobel Peace Prize. This prize carries profound meaning. It reminds the world that democracy is essential to peace. And more than anything, what we Venezuelans can offer the world is the lesson forged through this long and difficult journey that to have democracy, we must be willing to fight for freedom. And freedom is a choice that must be renewed every day, measured by our willingness and our courage to defend it. For this reason, the cause of Venezuela transcends our borders. A people who choose freedom, choose freedom to contribute not only to themselves, but to humanity. Y awe marduga, Maria Corina Machado a yega Oslo tog y asina e presidente di e comision Nobel a confirma y el a haci su prome aparicion publico den djesun luna na e Grand Hotel. Y siguiendo con más noticia, Microsoft y Amazon a anuncia inversion masivo den inteligencia artificial na India. Asina mes dos companianan gigante Amazon y Microsoft ta bai expande nan presencia na India cu mas cu 50 biyon dollar den compromisonan nobo, subrayando e rol creciente di e pais den desaroyo mundial di inteligencia artificial. Amazon a anuncia un plan di 35 biyon dollar te cu 2030 pa crece su capacidadnan di AI, servicio di cloud y operacionnan di e-commerce. E kompania ta bisa ku e invershon lo yuda krea un miyon kupo di trabou nobo, sostení negoshinan chikitu ku hèrmènt nobo di inteligensia artifisial i ekspandé infrastruktura di AWS, inkluyendo un sentro di dato nobo ku ta bai habri na 2026. Microsoft, un dia promé, tambe a primintí 17.5 biyon dòler pa oumentá su propio operashonnan di inteligensia artifisial i teknologia den henter India. E anunsionan tras di otro ta destaká e kompetensia kresiente entre e kompanianan di teknologia di Merka i e konfiansa renobá den e ekonomia digital di India ku ta ekspandiendo rápidamente. Amazon plans to invest more than $35 billion in India by 2030. The US tech giant said Wednesday it wants to expand its operations in the country by boosting AI capabilities and exports. It makes Amazon the latest global tech firm to push further into Asia's third largest economy. Major US tech firms have poured billions of dollars into India this year. It shows the country's emergence as a key center for cloud AI and deep tech growth. Microsoft pledged to invest $17.5 billion in India for AI and cloud infrastructure by 2030 on Tuesday, while Google has committed $15 billion over the next five years to build AI data centers. Amazon sees India as an important market due to its fast growing internet user base. The e commerce giant has invested $40 billion in India over the last 15 years and announced a $26 billion spending plan two years ago. Amazon said it plans to create 1 million more job opportunities in the country by 2030. Esey ta nos noticianan internacional. Laga nos continua awe pa recorda bo oyentenan cu pa un bon koffie fresco, ora bo mester busca bo koffie einan na Coffee Break na final di Caya Grandi. Manera semper nos ta gusta recomenda cu cu anos mes tambe ta experiencia y Coffee Break tin nan menu di diferente koffienan, e beansnan cu ta bin di diferente paisnan. Dus bo por bay einan, bo ta pidi, bo ta haya e menu y bo ta pidi nan pa nan roaste, pasobra nan ta roaste aki mes na Aruba. Pa asina bo haña bo kòfi prepará pa bo. Dus buska awe mes esun di bo na final di Kaya Grandi. I tambe Óptica Moderna a kabi anunsiá nan kolekshon nobo di brilnan ku nan a haña. Nos a kabi mira nan, nos a post algun di e potretnan aki riba nos Facebook pa bo mes por tira un bista ariba e E marka nobo i e modelonan nobo di bril di bista ku nan tin. Nan tin un par di bril hopi bunita, hopi moderno, pero tambe nan tin esunnan klásiko, tantu pa hende muhé komo hende hòmber i tambe mucha. Bo por buska sea bo bril di bista, bo bril di solo, bo por buska bo lens i tambe bo por hasi bo tèst pa kontrolá e bista. Dus pasa serka Óptica Moderna, unda bo ta haña bril pa tur hende. Bo por hasi tambe un regalo sea pa bo of un familiar of un colega y nan tin e servicio vap vap. Bo por contact nan tambe si bo no ke bay personal bo por contact nan tambe via social media. Y tambe recordando bo cu Subway tin shete sucursal full rond di Aruba pa asina bo busca bo pan perfecto di proteina y berdura y bo por busca bo pizza tambe bo mes ta por pidi pa Kiko tur bo kier riba bo pizza? Dus de ora bo por haña dos den uno, bo ta haña bo pan, bo ta haña bo pizza, pa asina bo por keda den un bida tambe saludabel ku hopi proteina i berdura. Laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo positivo awe, titulá Microsoft i Amazon a anunsiá invershon masivo. No, diskulpa. Sinku manera pa inspirá kombersashon. Mas profundo. Esaki ta bai ta uno hopi interesante. Seguramente ta bai yuda tanto personal, o famia, amigo of coleganan. Conversacionnan um, tin ora por sinti repetitivo y superficial. Pero conecta cu otronan riba un nivel mas profundo ta posibel. Si bo djis acerca e conversacionnan di un manera mas intencional, mas intencionalmente. Pues mi ta comparti cu bosonan cinco manera pa bay un poco mas leu cu conversacionnan y fomenta dialogonan significante. Primeramente, scoge un ambiente trankil. Ambientenan trankil y relaha manera cu un un coffee trankilo of den un park of un caminata suave ta yuda pa conversacionnan flui naturalmente. Un otro punto ta haci preguntanan habri y scucha e contesta. Dus en bes di haci preguntanan di rutina, purba preguntanan cu ta bay un poco mas leu. Dus en bes di djis puntra por ehempel, Con bay? Puntra manera, Con esey a afecta bo? I bo por duna asina e otro persona espacio pa responde abiertamente, completamente. Esei ta un parti hopi importante. Un otro punto ta sea dispuesto pa ta vulnerabel. Esaki tambe ta un parti cu por ta challenging. Compartiendo algo vulnerabel y autentico, manera um, un reto of un deseo personal, por anima otronan pa habri nan mes tambe na bo. Un otro punto ta explora balornan y experiencianan. Como ta esaki? Dus bai mas leu cu e echonan. Pa dor di puntra tocante, por ehempel, kico ta mas importante pa un hende y experiencianan cu a forma nan punto di bista. Y por ultimo, Keda kompletamente presente. Mustra ku bo ta skucha dor di mantené e kontakto visual, duna afirmashonnan chikito i reflehá bèk kiko e otro persona ta bisa. I wanta e telefòn leu. No no keda pensa den e telefòn, gaña mira, scroll, entonces bira wak e hende bèk na su kara pasobra esaki tambe ami ta haña personalmente ta mustra manera un poko falta di interes. Dus e kontakto visual ta importante. Skucha, duna afirmashon ku bo ta skuchando. Kisas ripití tambe algun dje konan ku e persona ta bisa pa e por ta sigur ku bo ta skuchando di un manera habrí, di un manera presente. Dus e sinku puntonan aki ta maneranan chikitu i fásil ku por yuda bo pa fomentá kombersashonnan mas signifikante. Mi ta kere tambe spesialmente pa mayornan, pa ku nan yunan. Pa no djis, ey, kon a bai ku skol? Ey, kon a bai awe? Ah, bon. Anto sigui. No, puntra nan un tiki mas dip. Yuda nan pa nan tambe por sinti nan mes mas konektá ku bo komo mayor. Esaki tambe ta hopi importante. Òf kisas ku e amistat ei ku kisas bo tin hopi tempu sin papia. Tuma tempu pa hasi esakinan. Esakinan ta konekshonnan importante ku nos tur tin mester. Dor di adoptá e strategianan aki, ku mi a kaba di kompartí ku bosonan, mi ta bai ripití nan, Uno, skohe un ambiente trankil. Hasi preguntanan habrí i skucha e kontesta. Sea dispuesto pa ta vulnerabel, eksplorá balornan i eksperensianan i keda kompletamente presente. Kombersashonnan por bira asina mas ku djis interkambionan kordial. Nan por bira oportunidatnan pa konekshon genuino, komprenshon i asta kresementu personal. Dus hasiendo ahustenan chikito na kon nos ta interkambiá por transformá kombersashonnan di tur dia den momentonan signifikante. Asina mes, oyentenan masha masha danki pa por tabata ku nos awe. Manera semper nos ta rekordá boso ku bo por hasi bo kobransa di Setar na un forma digital. Asina mes bo por hasi aki via nan self-service kiosk, nan WhatsApp na 597 9999, Setar app tambe, nan Pay.away app, online banking of direct debit. Y asina aki, una bes bo haci aki, bo ta participa automaticamente pa gana 250 florin on account. Clientenan cu a haci nan pago usando Pay.away ta participa tambe pa gana un extra 250 den nan Pay.away wallet. Ese promocion aki ta valido pa e cobransanan di november y december y ganadornan lo wordo anuncia den december of januari. Y tambe pa un fin di aña mas festivo cu un pago mensual mas atractivo, CMB ta presenta nan Alegria Express. Si bo kier calcula bo pago mensual y aplica mesora, bo por haci esaki riba eamigo.com. Y nan bo ta mira nan promocion, nan campaña nobo di Alegria Express. Subway tambe cu e two in one. Bo ta busca bo pan, bo ta busca bo pizza. Tur dos Bo ta haña einan. Bo ta ta sa? Nan tin e Subway pizza ku bo favorite toppingsnan. Bo mes ta pidi nan na kualkier di nan shete sukursalnan. Cuts and Curve habrí tambe te ku dies or di anochi. For di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Nan ta un gym nobo, estilo nobo i un bista nobo ariba bo kurpa. Pa hasi einan nan tin trainernan tambe ku por yuda bo pa bo buska i mira kua ta e maneranan mihó pa bo train. Dependiendo na e tipo di bida ku bo tin, bo salud, bo por pasa einan i nan ta yuda bo ku diferente paketenan atraktivo tambe. Dus pasa einan for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Oyentenan masha masha danki pa sintonisa nos un bes mas pa awe diesun di december. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas di notisia. Follow nos ariba Facebook, ariba Instagram. Nos ta tambe ariba Cable 432. Nos lo ta mañan be un beks mas pa 10 or di merdia na Canal 90. Ku Desi trae control y Karina. Ami ta Jenny Derks. Pasa un feliz tarde. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. The. Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos, De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.